Psaume 8. Ô Seigneur notre Maître, que ta renommée est grande sur toute la terre. Ta majesté surpasse la majesté du ciel, mais c'est la voix des petits-enfants, de tout petits-enfants, que tu opposes à tes adversaires. Elle est comme un rempart que tu dresses pour réduire au silence tes ennemis les plus acharnés. Quand je vois le ciel, ton ouvrage, la lune et les étoiles que tu as placées, je me demande, l'homme a-t-il tant d'importance pour que tu penses à lui? Un être humain mérite-t-il vraiment que tu t'occupes de lui? Or, tu l'as fait presque l'égal des anges. Tu le couronnes de gloire et d'honneur. Tu le fais régner sur tout ce que tu as créé. Tu as tout mis à ses pieds, moutons, chèvres et bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux, les poissons et tous ceux qui suivent les pistes des mers. Ô Seigneur notre Maître, que ta renommée est grande sur toute la terre. Psaume 139, versets 13 à 16. C'est toi qui as créé ma conscience, qui m'as tissé dans le ventre de ma mère. Seigneur, merci d'avoir fait de mon corps une aussi grande merveille. Ce que tu réalises est prodigieux, j'en ai bien conscience. Mon corps n'avait pas de secret pour toi quand tu me façonnais en cachette et me tissais dans le ventre de ma mère. Quand j'y étais encore informe, tu me voyais. Dans ton livre, tu avais déjà noté toutes les journées que tu prévoyais pour moi, sans qu'aucune d'elles ait pourtant commencé. Verset biblique d'encouragement. Dieu créa les êtres humains comme une image de lui-même. Il les créa hommes et femmes, puis il les bénit en leur disant: « Ayez des enfants, devenez nombreux, peuplez toute la terre et dominez-la. » Soyez les maîtres des poissons dans la mer, des oiseaux dans le ciel et de tous les animaux qui se meuvent sur la terre. Genèse 1, versets 27 et 28. Mais Dieu nous a prouvé à quel point il nous aime. Le Christ est mort pour nous alors que nous étions encore pécheurs. Romains 5, verset 8. Je serai un père pour vous, et vous serez des fils et des filles pour moi, dit le Seigneur Tout-Puissant. 2 Corinthiens 6, verset 18. Et l'amour consiste en ceci: ce n'est pas nous qui avons aimé Dieu, mais c'est lui qui nous a aimés. Il a envoyé son Fils qui s'est offert en sacrifice pour le pardon de nos péchés. 1 Jean 4, verset 10. Je te connaissais avant même de t'avoir formé dans le ventre de ta mère. Je t'avais mis à part pour me servir avant même que tu sois né, et je t'avais destiné à être mon porte-parole auprès des nations.
Jérémie 1, verset 5. Mais le Seigneur répond, une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? Cesse-t-elle d'aimer l'enfant qu'elle a porté? À supposer qu'elle l'oublie, moi je ne l'oublie pas. Ésaïe 49, verset 15. Pour le reste d'Israël, le Seigneur ton Dieu est avec toi, il est fort et t'assure la victoire, il rayonne de bonheur à cause de toi, son amour te donne une vie nouvelle, il pousse des cris joyeux à ton sujet comme à un jour de fête. Sophonie 3, verset 17. Car Dieu a tellement aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit en lui ne soit pas perdu, mais qu'il ait la vie éternelle. Jean 3, verset 16. Le Seigneur déclare, « N'aie pas peur, je t'ai libéré, je t'ai engagé personnellement, tu m'appartiens. Quand tu traverseras l'eau, je serai avec toi. Quand tu franchiras les fleuves, tu ne t'y noieras pas. » Quand tu passeras à travers le feu, tu ne t'y brûleras pas. Les flammes ne t'atteindront pas, car moi, le Seigneur, je suis ton Dieu, moi l'unique vrai Dieu, le Dieu d'Israël, je suis ton Sauveur. Ésaïe 43, versets 1 à 3. Ne vend-on pas 5 moineaux pour 2 sous? Cependant, Dieu n'en oublie pas un seul. Et même vos cheveux sont tous comptés. N'ayez donc pas peur, vous valez plus que beaucoup de moineaux. Luc 12, versets 6 et 7. Mais vous, vous êtes la race choisie, les prêtres du roi, la nation sainte, le peuple qui appartient à Dieu. Il vous a appelé à passer de l'obscurité à sa merveilleuse lumière, afin que vous proclamiez ses œuvres magnifiques. 1 Pierre 2, verset 9. Une lumière nouvelle sur Jérusalem. Debout, Jérusalem, brille de 1000 feux, car la lumière se lève pour toi. La glorieuse présence du Seigneur t'éclaire comme le soleil levant. Ésaïe 60, verset 1. Pratique toujours la bonté et la fidélité. Conserve-les comme une parure autour de ton cou, grave-les dans ton cœur. Alors Dieu et les hommes t'aimeront et apprécieront ton bon sens. Proverbe 3, versets 3 et 4. Regardez les corbeaux, ils ne sèment ni ne moissonnent, ils n'ont ni cave à provisions ni grenier, mais Dieu les nourrit. Vous valez beaucoup plus que les oiseaux. Luc 12, verset 24. Approchons-nous donc avec confiance du trône de Dieu où règne la grâce. Nous y obtiendrons le pardon et nous y trouverons la grâce pour être secourus au bon moment. Hébreux 4, verset 16. N'aie pas peur maintenant, car je suis avec toi. Ne lance pas ces regards inquiets, car ton Dieu, c'est moi. Je viens te rendre courage, j'arrive à ton secours et je te protège. Ma main droite tient sa promesse. Ésaïe 41, verset 10. Je ne savais de toi
que ce qu'on m'avait dit. Mais maintenant, c'est de mes yeux que je t'ai vu. Job 42, verset 5. Appelle-moi et je te répondrai. Je t'apprendrai de grands secrets que tu ne connais pas. Jérémie 33, verset 3. Mais voilà, Dieu a écouté. Il a été attentif à ma prière. Merci à Dieu. Il n'a pas écarté ma prière. Il ne m'a pas privé de sa bonté. Psaume 66, versets 19 et 20. Autrefois, vous n'étiez pas le peuple de Dieu, mais maintenant, vous êtes son peuple. Autrefois, vous étiez privés de la compassion de Dieu, mais maintenant, elle vous a été accordée. 1 Pierre 2, verset 10. Seigneur, je ne serai guéri que si tu me guéris. Je ne serai sauvé que si tu me sauves, car tu m'as toujours donné une raison de te louer. Jérémie 17, verset 14. À Dieu qui a le pouvoir de faire infiniment plus que tout ce que nous demandons ou même imaginons par la puissance qui agit en nous. Éphésiens 3, verset 20. Je prends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie, afin que tu vives, toi et ta postérité. Deutéronome 30, verset 19. Quand un homme est un fidèle du Seigneur, celui-ci lui montre la voie qu'il doit choisir. Cet homme vivra dans le bonheur et ses enfants posséderont le pays. Psaume 25, verset 12. Le Seigneur est un rocher protecteur, il agit de manière parfaite, toutes ses décisions sont légitimes. Toujours fidèle, jamais injuste, il est plein de droiture et de vérité. Deutéronome 32, verset 4. Le Seigneur est ma lumière et mon sauveur, je n'ai rien à craindre de personne. Le Seigneur est le protecteur de ma vie, je n'ai rien à redouter. Psaume 27, verset 1.